Oui, je sais, je perfectionne mon look pour aller à une audition pour un film bollywoodien. Yo, je sais ce que tu te dis après avoir lu le titre. On va parler de ma chanson préférée. Non, Tigamat. Je n'aime pas cette chanson pour différentes raisons, mais passons. Le titre, c'est un clickbait, mais pas vraiment. Car on va causer du corona. De la corona. Kouma to dir sa? Nou pou koz corona. Korek? Erezman kreol existe. Ou plutôt, on va parler du racisme ambiant qui est venu avec. Depuis le début de l'année, toute la planète est sur ses gardes, à juste titre. Virus la mari kontazie ek li kapav propaze kouma enn sinp lagrip. Me kontrerman a nou ti lagrip, se pa enn nene bouse ki to pe riske sa fwa la. Anplis, nou pa paret pre pou trouv enn remed a sa maladi la, donk ena dekwa gagn per. Me to laper pa zistifie stigmatiz bann dimoun pou otan. Deza ki popilasion sinwaz dan Moris li minim, to krwar zot boukou parski to trouv zot an group kan zot al dan school sinwa. Enn ilizion sa. Li pa mari top ki nou azir ankor pli sovaz ki avan ar zot. E mo met lanfaz lor pli sovaz ki avan, parski mo deza trouv enn piti 7, 8 an ki trouv dimoun pase, koumans kriye ching chong. Apre dimoun pa konpran kifer mo pa le piti. Rapel ki zot kapav etnikman sinwa, me zot bann Morisien avan tou. Zot inn nek grandi isi pou lamazorite dant zot. Eski to krwar dan zot ADN ena corona? Me plis ke sa, à tous ces imbéciles qui viennent dire que les Chinois subissent une punition divine, zot kapav sous enn lang ek so de laviann. Selon plusieurs rapports, ce sont les chauves-souris qui sont à l'origine de ce virus. Li bon, kontign fer program pou al sov sovsouri. E definitivman, se bizar ki sa swa enn peti douser an Chine. Me pa koz manti. Pa fer koumadir dan Moris, personn pa'nn vinn ar twa pou flate ki zot inn deza manz sovsouri. Sirtou bann vie dimoun isi. Tou lokazion bon pou zot vinn dir twa ki komera zot inn mete dan zot labous. Me li zis montre twa ki Morisien osi inn manze sa, donk pa pwint ledwa, maybe. J'ai peut-être moi-même fait des blagues genre, ah, c'est en Chine, ça va, il y avait trop de gens même là-bas. Mais c'est vraiment pas faux. Nou paret mwa bliye ki sak lane, omwin sink, sis dimoun pe mor akoz enn variant H1N1. Yep, H1N1, enn zafer ki pe serye depi 2013. Donc, peut-être prendre nos précautions comme on devrait toujours le faire, ça suffira au lieu de vouloir déporter nos voisins. Eating ass gets you prepared for that. Just saying. Si toute cette situation peut nous donner une leçon, ça sera bien. Aret pas to lame partou ek met tou ki ena dan to labous. E mo kone, sa fer mwa otan dimal ki a twa, kan mo pans sa. Mais pour finir cette vidéo, cette fois, je ne vais pas vous donner de morale. E la, to pe panse, ki li pe rakonte? Mo trouve ena ankor 45 segonn dan sa video la, la. Ah, ça, mon ami, c'est parce que j'ai une surprise. It looked like I was sucking dick. Still looks like I'm sucking dick. Corona, kifer to pe traka, to pena nanye pou to al fer laba, parski dan to parsel to pa pou gagn viris la, kifer to otan per kan to trouv dimoun sinwa. Corona, kifer to pe traka, nek lav to lame, to manz sovsouri twa, tou sa to pe koze, tou sa to pe per la, selman to kontign manz dan restoran sinwa.